No muerdas el hule. Mira, alguien ya la mordió. Tal vez fuiste tú y yo no me di cuenta. Ve, báñate, solo báñate. Ven aquí, Yash, ven aquí, ven conmigo. Ya olvidaste tu charco. Ven aquí, ven conmigo. Ven, ven aquí, ven, ven. Ven, aquí está tu charco. Ven, ven, aquí puedes rodar, pero no donde no hay hule. ¿Qué no te gusta aquí? Ajá, ya no le gusta aquí. Vamos, hay arena fresca. Ahí te revuelcas como en casa. Vamos a ver qué hay. Yasha, dime, ¿puedo entrevistarte? ¿Puedo hacerte una entrevista? Cuéntame, ¿cómo te sientes? ¿Hoy estás de buen humor o no? ¿Juguetón? Así que no quiere mucho dar entrevistas, se esconde. Se nota que no le gusta trabajar frente a la cámara. Parece que no está acostumbrado o está apenado. Yasha, ¿te da pena? ¿Qué pasa? No trabajas frente a la cámara, Yasha. Vamos. Eres una estrella de YouTube. Yasha, vamos, vamos. Oink, oink, oink. Oh, qué mojados estamos. ¿Qué? No te voy a rascar. No, no lo haré.
Sí, no lo haré. Ni lo sueñes, ajá. Aquí hay un lugar seco, puedo rascarte. Vieje cochino. Hola amigos, están de nuevo en el canal de Rainman. Hoy Yasha y yo vinimos a la cabaña subterránea, seguimos construyendo. Nada especial, un fin de semana común. Yasha, como siempre, está jugando con mi trípode, no nos gusta. Por eso, si está ahí. Si les parece que alguien me está grabando, es Yasha, el director. De verdad, Yasha, no se puede, Yasha, no se puede, no se puede. Bien hecho. Él en realidad entiende lo que le dicen, pero a veces insiste en hacerlo, y luego al final se niega. Eso es lo que más le molesta. Ahora es el trípode, luego lo moverán, pero es un niño obediente. Ahora voy a seguir construyendo. Voy a hacer el segundo piso. Prepararé algo rico. Como siempre, dormiremos con Yasha. Y ustedes quédense conmigo. No olviden suscribirse, denle like o pueden darle dislike, como prefieran, que es mejor para ustedes. Bueno, yo empiezo a trabajar, vámonos. Y tú también, y tú también.
Bien, ese es un pino caído. Por ahora no me interesa. Está demasiado grueso. Tal vez cuando hagan los estantes en el baño, tal vez entonces la use. Por ahora prefiero los que son más delgados. Esto es lo que acabo de cortar, la que estaba seca. Se nota que el viento la rompió. Ahí está tirada. La voy a usar ahora. Está lejos para cargarla, la arrastraré. Por cierto, ¿qué pasa con mi huerto aquí? Aquí está el huerto. Así es, aquí está. Ha brotado. Solo una parte no brotó, esta de aquí. Creo que es algún tipo de albahaca granada, algo así, creo. Todo lo demás brotó. Pues excelente. Plantaremos algo más aquí si no crece nada. ¿Quién me está arrancando el musgo aquí? Ah, eres travieso. Ve al bosque y arranca musgo allá. Aquí lo encontré. ¿Crees que son comestibles? Sí,
Ahora te vas a prender fuego. Aléjate de ahí. Ven a comer. Bueno, amigos míos, hoy voy a cocinar pescado, un tipo de pescado que nunca antes he preparado y ni he comido. Y todavía no sé qué es. Ese pescado es algo llamado subatka. Y es la primera vez que la voy a preparar, es la primera vez que la voy a comer. Sus comentarios, ¿qué es esto? ¿Qué tipo de pescado es este? Cuéntenme, quién sabe. Yo pues no sé nada sobre ella. La voy a preparar en papel aluminio. Huele bien, también está bien. Primero fabriqué este recipiente. Ahora ya tengo uno preparado. Cebolla, zanahoria. ¿Esto va de una vez o encima? Voy a ponerlo. Así agarró el pescadito. Lo pongo aquí y le echo mucho.
condimento para pescado, le echo sal. Sal, ya le puse ahí. Creo que un poco más de sal tampoco le haría daño. Parece que la sal está en el fondo. Wow. Ahora la zanahoria y cebolla encima. Aquí nos sobraría un poco de ajo. Un par de dientes. Lo voy a echar. Así será. Puedes descansar unos 15-20 minutos mientras el pescado se cocina ahí. En la fogata. Nosotros con Yashka vamos a recostarnos. Sí, Yashka. Amigos, ya pasó media hora. Creo que todo está listo. Hay que quitarlo. La cebolla está encima. No sé si la cebolla importa aquí, pero la quitaré. Voy a probar el pescado. Nada. Pero el sabor es extraño. Es inusual.
Toma, de aquí tienes un poco de pan. Bueno, amigos míos, aquí termina mi viaje, me voy a dormir. Me despido, no olviden suscribirse, nos vemos el próximo fin de semana. Adiós a todos.